Ahee, ni rhandza ku mi xeweta hinkwenu varhandzi na vaseketeri va vunanga bya Dunuza. Album leyi ya Mhani Mamayila ni nga yi release yi xavise kahle ngopfu a makete. Sweswi ni busy hi DVD ya Mhani Mamayila, album leyi nga khoma tinsimu ta vo tibanana, tibanoyi, vo Mhani Mamayila kwalayani na va tibanoyi remix yi kona hi DVD. Busy yona sweswi mi yi vonaka laha hi nga kona, hi busy le ku xuteni ka video ya kona. Ni khensa swinene nseketelo lowu mi ni kombaka wona. Mi ngo vona laha mi vona ku hi ri mi khomeleni ka DVD leyi ya tibanoyi na tibanana, mi vona ku famba yini. Langutani laha. Va rhandza ku tibanana, vavasati va rhandza ku tibanana, vavasati va rhandza ku tibanana, vavasati va cinisa tibanana, vavanuna va cinisa tibanana, vavanuna va cinisa tibanana, vavanuna va cinisa tibanana. I mati matsongo, swin'wana hi leswi. Sakamela yo n'wananga, sakamela yo n'wananga, kunusanyana yo n'wananga, n'wananga, bomisanyana yo n'wananga, n'wananga, petsakanyana yo n'wananga, n'wananga. Video production ya hina yi vitaniwa ka Hisa Music Production, hi kumeka kwala Runymedi laha ni tirhaka na Jeepers Creepers ka production ya hina na ti-artist nyana to hlaya. Hi specialize hi ku endla ti-DVD na music. Mo langutela nkarhi lowu taka mi ta vona swo saseka ku hundza leswi. Ni kombela ku sapotiwa ku fana na leswi mi nga ni sapotisa swona ka CD leyi ya Mhani Mamayila. Ni kombela na le ka DVD mi ni sapota hi ndlela yaleyo. Ku kuma DVD leyi mi nga ti bukela yona ka mina hi nambara leyi 078 7210 259, kumbe mi ni kuma ka Facebook Dunuza Wisdom, kumbe mi ni kuma ka Facebook leyin'wani Wisdom Hlamuselani Mkhari aka Facebook. Ni nga khensa ngopfu nseketelo wa n'wina varhandzi na vaseketeri va Dunuza. Inkomu.